Oh, come back to the YouTube channel Malawi Cameras. Akuluakulu pali nkhani pano, nkhani yayikulu kwambiri, nkhani yokhudzana ndi Thanda Khumbanyiwa. Mtsikana ameneyu amene ndithu adayamba ndi activism kenako kukathera ndithu kuyimira kulowa politics kuti ayimire ku side ya kwawo. And so I think ine ndine ndemwe amene ndinabwera ndakugulitsa news imene nakuwuzani kuti ayiri munthu uchatu akuyimira ndithu ku msanje lalanje kumene kuku ndithu mtsikana uja olimba mtima uja okapanga mademo ekha uja mtsikana amene iru ndithu akuyimira UMP. Akuluakulu taona ma screenshot yamba inali yakuona kuti amalira kuti ayi ineyo ndaluza bla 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 zambiri mbiri. Screenshot imene yamba inali. Screenshot number 2 yabwera tsopano akuti ayi ayimire payekha, afuna kuyimira payekha komano it's like amayankhula ndi munthu wa MCB nde amanena kuti ayi uyimira independent koma uku mupanga endorse Lazarus Chakwera kapena kuti iweyo ukhala ukusapota Lazarus Chakwera komabe ukhangati wangu yimira independent. Anyway, nkhani imeneyo ndikunena kuti ife titaona ma screenshot amene ajawo pozindikira kuti tili munyengo yopsa kwambiri, munyengo ya ma AI, munyengo yongojudula zinthu, munyengo yozochitika kuti kodi takuona netu mukukisana ndi munthu unaka, takuona netu mukuvina anthu akumavinitsa zambiri zochitika ndithu tinacheza nawo ndithu Thanda Khumbanyiwa ndithu kwawafunsa pa nkhani imeneyi. Nde makamaka mafunso ndithu analipo okhozana ndithu awiri amene ali ogwirika makamaka. Funso loyamba linali kuti kodi Thanda Khumbanyiwa ndinu yawa awawawa ndinuyo ndiyebe Thanda Khumbanyiwa ndithu adayankha kunena kuti actually this is fake, zinthuzi nzafeki. Ineyo muyang'ane DP yanga ndi muyang'ane DP ili pamenepo. Komanso conversation mione ya WhatsApp amene makhala ya WhatsApp iyi simaoneka choncho, uyuyuyu si ineyo. Andi musazikhulupirire, uyu si ineyo. Funso loyamba limene tinafunsa ndi limenelo. Funso number 2 linene lakuti kodi inuyo nde pamene zatalepa mutani nanga si mapalaimalezi sizinayende komano pamene zatalepa mutani, chifukwa anthu mwina ndifaka mapeka nkhani ngati zimenezi afuna adziwe kuti inuyo makamaka tsogolo lanu pa nkhani imeneyi mutani, muzisiya muyimira panokha mutani. Nde iwo ndithu anatsimikiza kuti munthu ine nkhani ndiyo kuti ineyo ndiyimaso ndimangofuna ndinangopuma kaye ndione kuti pa ground pali motani koma ndinangopuma kaye, koma kuyimira ndiyimiraso musanje komweko. 1 2 muvesa amene papo kuyimira ndiyimiraso. 2 tinafunsa kuti mime ngati independent kapena muyima motani. Iwo ndithu anayankha kunena kuti za independent kapena kujoina chipani zimenezo ndithu tikuwuzani kutsogolo kuno. Decision iyo chiganizocho chikachitika kuti tiyima independent kapena tijoina chipani china chake, koma zipani zambiri ndezi kutani zikubwera ndithu kumapanga yani propose funsira kuti ayi chamwali banji muyimire chipani chathuchi, right? Chabwino. Koma pamene timvesana koma ananenetsa kwa Mtuwagalo, anamenyetsa nkhwangwa pamala kuti koma sindingayimire chipani cha MCP olo zidavota zitatani sindingayimire chipani cha MCP, sindingayimire chipani cha MCP. Iwowo kucheza kwathu kunali kumeneko. Ndiyebe timangofuna amene make tidziwitsane kuti sakupasani fake news makamaka timafuna kumapanga verify news makamaka kuti
kuti izizi zotani, izi ndi zoonadi, izi makuti akuti ma screenshot ndithu mwaonetsese bwinobwino, mwaonetsese bwinobwino kuti ma screenshot olo WhatsApp yanu mfoni mwanu imaoneka choncho. Etu iwowo akuti ayi siwo, koma ndithu pali ena ake amene akumawapanga amangoyipitsa mbiri yawo nthawi zonse mpakana anadandaulanso kuti anthu amenewa afika pomatenga chithunzi makamaka cha mwana wawo ndikumanena kuti ayi mwana ameneyu ndi wotere ndoti zambiri mbiri. Anyway, izozo ndi za personal, komabe iwowa ndithu ali aware ndi mphekesera zonse zimene zikumayenda, mphekesera zonse zimene zimakhalira, koma kuti nkhani ndi imeneyoyo. Nde akuluakulu ife kwathu ndikungokuwuzani zoona zokhazokha zochokera kuma sources amene ali verified kuti source imeneyi nkhani mwerenga kuti nanga zichoka kuti. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. India ni mantha kuna ngati we now give up. No, inendi mina. I wanted to rest. So being my silent is listening what the ground is saying, and afuna ndizana ambira afuna ndimilebe. So I'll do what people want. You understand? Jad Vera Daily, it's about me. Mwandija ntanda hule ntanda that to the point ndizengera mwana kumulemba village kuti mwana aenda mwandija nandikana mimba hapa. Nobody is trying to make it up to me. A lot of things happen. And visisa. So ine sote ndibwere mbuyo ndi mwapi. Ifingaziza chipani fika mjibanje ke silingakhale MCP ya organize. Umwana ubwera kuno nthawi ora nthawi kusanjira lanje asankhe MP amina kufonosa ndi chipani. Ndimanyezedwa nehule out of and zipanizo zikundifikira from different angles, but siningapitike MCP. That's my final say. Out of all, siningapitike MCP. Malawian Camera.